Ennegi enne, kui ta kui ma midagi ootan meile peale. Seal on saab alguses võtti see kõige agressiivsem. Kõige see võtti panek ei ole enam ühtegi nii lihtne. Suuremat selja kotti ikka või? Võib alla lasta. Mütsi ei ole kasvab, jah? Mida? Mütsi ei ole kasvab. Mütsi? Jah. No, mul on... Urman. No. Kolm on see, ümber kolm on kõige rahulikum olnud praegu siin.
Ai kuule, rastus. Alas. Anna järgi rahaa. Lasen natuke järgi.